Амар мэндэ! Сегодня мы познакомимся с основными словами телеканала, телеканал буряадаар телесубаг. И, конечно, как у любого телеканала, у нас есть корреспонденты и ведущие. Корреспондент буряадаар сурбалжалагша, ведущий хүтэлэгшэ. Сентябриин 11-дэ Буряад Уласай Толгойлогшые һунгааха үдэр. Манай саг гэжэ дамжуулга дахина. Студи соо Сэсэг Гунгарова. На улице хмурая осенняя погода, но наша студия озарена светом. И, конечно же, нам помогают снимать наши репортажи и программы наши операторы. Оператор буряадаар дэлгэсэй зураг буулгагша. До конца. Поехали. Пошёл. Пошёл, Сань.